ủng lọc thương bạc ra ủng lọc thương ba mà thái ủng lọc thương ba mà thái ủng lọc thương quay kia bay ủng lọc thương quay kia bay ủng lọc thương jam le bay ủng lọc thương jam le bay ủng lọc thương buma grake Bubagra ai ủng lọc thương Bubagra ai ủng lọc thương Bubagra ai ủng lọc thương BJP tia kan phane no sung khaku phurbai lam chogo BJP tia kan phane no sung khaku phurbai lam chogo BJP kan phane no sung khaku phurbai lam chogo Bubagra ai ủng lọc thương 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 Wal tia bai ủng lọc thương BJP IPF tia kan phane no sung khaku phurbai lam chogo BJP IPF tia kan phane no sung khaku phurbai lam chogo Bubagra ai ủng lọc thương Bubagra ai ủng lọc thương Bubagra ai ủng lọc thương Bubagra ke Belakang hambai ini kila am sini komponen edisi Malaysia ini kaca Pandawa sini am sini ne soy family Vice Buta sini di Pramotha Tegrata di Pralan movement saja gue borok kaca borokno ang khakupur bai lam sogo sini Bubagra ni ngui Tegrata di Pralan ni cobawo borokno lam sogo oma haike ne sara Triprawo sini o thansani marino hamja gue salbrung ne pipeline sini di Prahaste kuplengui ne je di Pramotha o thansa o phai tongmani hai sini kila am sai bai ne salbrung ne sini mothao phainani bagoi jotone sini local ni je leaders tongnai rok sini blog ni president tongnai rok borok bai dine den contact cholaiwi ni tongo phainai chalo ni rok tei bunognai sini ti prasa amchai ni lukurok hai ne sini kila amchai bo hai ne tei bu sini Bubagra ni nahor manggreta ti pralan ni sobawo phainani bagoi ready tongo tei bu ang kobokna ni musugu tabok phano sini Bubagra ni Greta ti pralan no manja hanai sai tongnai ro omo Greta ti pralan famlawa ni bangoi si hai hanai sai tongnai ro nang kobokna ni musugu omo sini paithak soba o soba keu bai judur lainani ya thui ro lainani ya omo thansani bisingti sini odikar no manani bagoi si जों Bubagra ni नेतृत्व जों sini Greta ti pralan manai omo जों 100% confirm tani hinke ek somoyo kobangma raijo kak thaniwo बै गोबांमा पदे पलकक सावमा याहनै सापसरन मेघालय मिजोराम नेने झारखंड नेने तेलंगाना अमाहायरक राज्य काकफ्रो आरनि बररक बहायनो बोखा करा खलायबै बै खलायबै चबा खायमानि बागै बै जे सों माया हनै साइ दंफानो बरक जे मानिया